Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, бидэ Эхирид Булагадай аймагай Хабсуу гэдэг айлда хүрэжэ ерээд байнабди. Мүнөөдэр нэгэ заа мантай байна, тиигээшье һаа гоё үдэр болохо, минии һанахада. Зай, хүндэтэ нүхэд, энэ һайхан айлда орожо, хабсаалайхидтай танилсаял даа. Харыт даа, хүндэтэ нүхэд. Энэмнай ёһотой буряад модон гэр. Найман ханатай буряад модон гэр. Хүдөө булагадууд һүри гэдэг. Һүри. Һүри гэдэг. Тиигээд уһан нүхэдэй булагадууд булгааһан гэдэг. Нажартаа һууха һүримнай. Найман ханатай һүри гээд нэрэтэй юм. Урагшаа үүдтэй, дээрээ үрхэтэй. Тэндэ дээрээ наран орохоор, хараасгай ниидэхээр. Нажартаа һууха яргалан, найман ханатай һүримнай. Наһандаа һууха яргалан. Вот иигээд харагдана энэ манай буряад модон гэр. Һүри гээд нэрэтэй. Нэгэ заа шэнэлгэн, тиигээшье һаа энэ манай ёһотой хуушан модон гэр болоно. Вот иигээд харагдана. Найман ханатай гэр, булгааһан, үгы һаа һүри гэдэг.